Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar, ben Gül. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Havalar çok soğuk, kar yağıyor, dışarısı buz gibi. Bu havalarda soğuk algınlığı, grip, nezle, boğaz ağrısı gibi rahatsızlıklar oldukça fazlalaştı. Özellikle geçmeyen öksürük için bir şurup hazırlıyorum. Bir tane limon kullanıyorum. Üst tarafından bir kapak çıkarttım. Limonun düz durabilmesi için de alt tarafından küçük bir parça kestim. Limonun orta kısmından parçalar alıyorum. İçerisine malzeme yerleştireceğim için bir parça limondan çıkarmam gerekiyor. Limon C vitamini deposudur. Doğal bir antibiyotiktir. Bağışıklık güçlendirir. 10 gram zerdeçal kullanıyorum. Elinizde tazesi yok ise eğer toz halinde olan zerdeçalı da tercih edebilirsiniz. Zerdeçalı tazesini kullanmak tabii ki daha etkilidir. Zerdeçal bağışıklık güçlendiricidir. Bağırsakları rahatlatır, solunum yollarını rahatlatır. Soğuk algınlığına, gribe iyi gelir. Öksürüğün giderilmesinde yardımcı olur. Bakterilere ve mikroplara karşı savaşır. Zerdeçalı özellikle karabiberle birlikte aldığınız takdirde bağırsak hareketlerini hızlandırır, sindirimi kolaylaştırır. On gram zencefil kullanacağım. Zencefilin de tabii ki taze olanını tercih etmemiz gerekiyor. Elimizde tazesi yok ise eğer toz halinde satılan zencefili de kullanabiliriz. Toz zencefili bir tatlı kaşığı dolusu kullanabiliriz. Zencefil bağışıklık güçlendiricidir. Bakterilere, mikroplara karşı savaşır. Solunum yollarını açar, nefesi rahatlatır. Bronşit, faranjit, soğuk algınlığı, öksürük gibi rahatsızlıkların giderilmesinde yardımcı olur. Bu malzemelerin üzerine tatlı kaşığının ucu ile yani çeyrek tatlı kaşığı karabiber ekledim. Bir tatlı kaşığı organik bal kullanalım. Organik balın da antibiyotik özelliği vardır. Bağışıklığı güçlendirir. Organik bal bulamazsanız eğer normal bal da kullanabilirsiniz. Şurubumuzu biraz daha tatlandırmak için 2 tatlı kaşığı bal kullanabiliriz. Limonun kapağını kapatarak 2 veya 3 saat kadar bekleyelim. Bu bekleme esnasında limonun içerisindeki malzemeler sulanacaktır. Sulanmış olan malzemeyi limon sıkacağından geçirelim. Bu şurubu her gün taze olarak hazırlayalım ve sabah aç karnına kullanalım. Öksürüğümüz, soğuk algınlığımız geçinceye kadar bunu her gün tekrarlayabiliriz. Yetişkinler bunu her sabah bir kez kullanabilir. Bebek ve çocuklarda doktora danışarak kullanmakta fayda var. Kronik rahatsızlığı olanlar, alerjisi olanlar, tansiyon veya şeker gibi rahatsızlığı olanlar doktorunuza danışarak kullanmakta fayda var. Videomun yavaş yavaş sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bu şurubu kullananlar yorumlar kısmından yazarlarsa oldukça mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere.